Alauddin sáb, DJ sábor ekkán video duñrera. Toi yíanor mazé koume yó buzí fare fán, añárar DJ sábe yó buzí fare fán, nize yó buzí fari fán, de yían ekkán hotá hoitám mone hoór. Kiyólla DJ sáb zendilla Ruáingga, añára yó Ruáingga. Tóile DJ sábe Ruáinggar DJ hísafe uiththé hísafe. Tóile DJ sábe ki gorér híyan soón añárar uore hók asé. Ar añára ki gorír hoódde yían DJ sábottún hók asé. Hé hísafe DJ sábor golot ók, sóiyi ók, híin dahái don, koumor bazarot tulí DJ sáb foijjonto foóñson, híyan añárar uore ekkán hók asé, hísafe hók adai gorídde. Guccá óibar nái, guccá óile zar fiyále te. Kiyólla tuñí añárálla uiththó, añáráttu hámaká mocora diya foribó, tuñí zin mocora diba híin añáráttuno fúna foribó. Étolla bóliyaré hók iínoré muúntu rakí, añárar DJ sábolla aññí ekkán kilip gorír bái, aññí faródde óile fura koume ekka share goríba, zate DJ sáb foijjonto foóñse. Ade añárar DJ sábe hoódde ki, aññí beci zagat giyí, beci zagat duñijjí, beci zagat lekáfora yó goijjí, beci zagat zuban diyó hoiyí. Kintu ziyáno jiníc yíanot tái zar goi. Waja ki? Waja ki? Video yían añárar DJ sábe koumor bazarot nalai donor waja óiye dé, añárattún mocora maiggé dé. Fura Ruáinggattún mocora saádde. Tóile mocora hísafe didde. Zodi onor video koumor bazarot nodita, tóile buzí faittám de añáráttu mocora nosár, añáráttun kiyólla mocora diya forer, nizam mari táitam. Ehón zettót one video yían social mediar mazé diyó nang hoódde óile, tóile one añáráttu mocora soódde. Mocora hísafe dahái didde, DJ sáb, ki harone one mumikká zai nofaillá, na onor elómor honó kimot failá, na áñça duñra duri goillá, iínor honó ekkán notija failá, eé? Ba holomor cíyai furailá, zefor fucá furailá, thaim furailá, iínor honó ekkán notija kiyólla nofor. Waja ki? Waja ek nombor. Añár buzónot ziyán aiccé yían hoóidde. No? Aññí ziyán dekír yían onoré dahái didde. Duniya yían ehón soledde hon fár loiyaré. Foóila nomboror mazé onottú yían nozor diya foittó. Yíanor duara onottú zeddúr zaito mone hoór eddúr zai nofaror. Ar dui nomboror mazé duniya yíanor mazé endilla hodún thím óiye, duniyaye di raikké duniya yíanor mazé. Ba ze honó uggúa decór raza, MP, montiri, ze honó decót óibouk, tóile itará hon hálotot sole dé, itarár kanun ki, itarár ereda ki, itarár rul ki, héndilla saásita goríbolla bóli duniyaittún difarment toiyar gorí fura duniyair mazé sáplai goijjé. Onorá zano. Hone ki gorér, hotúnot ki goijjé, hotúnot ki goríbo dé. Iínoré dua saásita gorér. Tóile hétolla bóli ehónor thaimor mazé nizoré nize muúmikká zaite beci muckil. Kiyólla? Tuáñr fisali, ar zonor fisali, duñredde, talac gorédde manúic asé dé hétolla bóli. Age híba nuaccíl hísafe añáttun zendilla mone hoó héndilla gorí, aññí hañsuri fari, Teli fari, mari fari, mumikká zai faijjíl. Ehónor thaimor mazé íba nofaré. Onorá soó noóile dec bidecór mazé. Tóile one uggúa Ruáingar DG hísafe zettót boniyaré duniyair mazé dhíkalar óiyo. Tóile one koumolla ki goródde, ki goríba de, ki báfodde, hon torikar uore áñçodde. Fura duniyaiye tuáñr uore nozor diyé. Duniyair mazé fura duniyair zedún boro boro organization ókkol asé, elómdar ókkol asé, siyasotdar ókkol asé, hókumot ókkol asé, ítara onorár uore añára DG sáb óite loi zedún Ruáingar elómdar ókkol asé, iín e fura zedún Ruáingar elómdar ókkol asó, fottíggúar hálotoré, onorár nozoriya ki, onorá koumolla hoddúr báfodde, onorá koumolla ki kucíc goródde, ar koumolla hon torikar uore de, hon rulor uore tuáñra gúrafira goródde, salafira goródde, sinta báfona goródde, yián fura duniyair siyasotdar ókkole lei félaiyé. Tóile tará lot fadde onorár bútore beggín komzuri. Beggín komzuri. Tóile onorár komzuri dekí, onorár komzurir duara, tóile onorá ziyót zai hotá hoór, ziyót zai lekór, ziyót zai mocora dór, honókkán zinícor notija nofoór, kiyólla tuáñrár komzuri dóri faijjé dé yíanolla. Tuáñrár foóila cúrur komzuri óiye dé, Mogedde Bormáye aziya 80 bosór e Ruáingaré sóŋor tolor kurá banai rakí zulúm goijjé dé, ho bosór? 80 bosór. E Mogedde Bormáye Ruáingaré zulúm goijjé dé. Hín onorá añáráttu ará bála gorí zane dé. Héndilla elómdar ókkol, siyasotdar ókkol, héndilla delegation ókkol, héndilla dec ókkol asé. Tóile híine onoráre yó nozor diyaré lot fadde ki, onorár foóila cúrur komzuri óiye dé, tuáñra de Mog loiyaré de militeri loi miliyaré ódode Ruáingaré tarár átot tulí dibolla soór, yían fura duniyaiye lot faiyé, fura duniyaiye lot faiyé. Foóila cúrur komzuri. Hétolla bóli onoráttun ziyót zeddúr zaito mone hoór, héddúr zai nofarór. Dui nomboror mazé tuáñrár komzuri ki? Tuáñráttun fisóttun, muúnttun, dhákottun, uottun nise ki asé dé yían fura duniyair elómdar ókkole nozor di onorár bútoror baáror hoillar bútore ki asé dé híin uddúa lei félaiyé. Héçe lot fadde ki, onorá koumolla báfodde yían lot nái. Onorá zarár namot uiththó, zarár namor mazé duniyair muúntu dhíkalar óiyo, tarálla báfa sinta nogoródde hían duniyaiye dóri faijjé. Dui nomborot. Tin nomboror mazé, duniyai yíanor mazé ze honóggua zat zulúmor cíkar óiye, jenosaid óiye, koum híbattún duniyair kanun loi átiyar dóri, fait gorí, mukabela gorí, nizoré nize defa goríbolla hók asé. Tóile hók hían tuáñrár bútore nái, tin nomboror mazé. Yían duniyaiye lot faiyé. Ar sair nomboror mazé tuáñra e Ruáingar duniyair kanun onuzayi, duniyair lo loiyaré, ze hodún añára Ruáinga zatottún self defense goríbolla uiththé, tuáñra iínoré sáan nodór, bólke híinoré inkar gorór. Yiáno fura duniyaiye zane. Hétolla bóli Tóile duniyaiye zani faijjé dé. Hé? Tin nombor, sair nomboror mazé, sair nomboror mazé Ruáingar ze uggúa pablik asé, ibáre tuáñra áñtot gorí no faro. Fura Ruáinga saádde yían tuáñra nosór. Yíano fura duniyaiye tuwai loiyé. Tóile fura duniyaiye hoódde ki, añára zarálla tuáñráre muúntun diyí, to tuáñráre zodi zaga híanot lot nofaidde óile, zarálla banaiyí, tarár muúntun zodi tuáñráre nofaidde óile, bas, tuáñra uzor di faribá, lekí faribá, thaim borbad gorí faribá, elómor pawar dahái faribá, faida noóibo. Hétolla bóli na onorár elóm yó has der, na thiañ fuicá hóssa gorór, iínoró honó has der, faida der, kessú yó noder. Kiyólla onoráttun kessú nái de. Onorá ekbare zero point de yían fura duniyair elómdar ókkole, siyasotdar ókkole lot faiyé. Hétolla bóli onorá muúmikká zai nofaribá. Nofaró yó, nofaribá yó. Kiyólla fura duniyaiye hoódde ki, duniyair kanune hoódde ki, toré zodi zulúm goródde óile tui yíanot mukabela gor. Yá onorá báfodde ki, zará zulúm goijjé, tarár áñtor mazé arekbar Ruáinga ibáre tulí doón. Yían duniyaiye lot faiyé. Ar onoráttun muúmolla de, fisólla, dhákolla, zarra borabor ekkán onoráttun cókti nái. Hon cóktigán asé? Ki cóktigán asé? Onorá duniyairé dahái nofaror. Te endilla zero point hodún koum, añárár hotá duniyaiye fúnibo, duniyaiye loibo. Aziya onorá aij foijjonto koumor bazarot aiyóre hoódde ki, hoódde añára yían gorír, yían goijjúm, yían óibo, uán ondilla óibo. Honódin óibo? Honódin, honódin noóibo. Kiyólla duniyaiye zani faijjé dé onoráttu kessú nái. Na onoráttu uggúa átiyaror dhái asé, na uggúa fucár bajet asé, na onoráre saport goré dé hodún pablik asé. Na nizottú na fucá gorí loiyaré ekkán taakot asé. Onoráttu kigán asé? Kessú nái. Hétolla bóli duniyaiye onoráre sáan nodiyó, nodibo. Bas, e ARU nammán asé. Yían loi soli faribá, duniyair hañsé faida noóibo. E ARU íbar kimot hoddúr onorá zani baade yó zodi koumoré nazanodde óile koume zani félaiyé. E ARU íba loi gorí faribá de ki, goijjó de ki yían. Ar duniyaiye e ARU hoóde íbare hoddúr accept gorédde yían fura koume zani faijjé, ar fura duniyaiye zani faijjé. Hétolla bóli onorá zedún mehénnot gorór, e zabot ekkán notija nofai, nofoiyó, zodi sár moiyó goródde óileyó nofaibá. Kiyólla? Onoráttun ekkán cókti nái de. Na pablikor faáñrottun cókti asé, na tiyar doijjé de faáñrottun cókti asé, na tuáñráttun fucá horir uggúa bajet asé. Hondha hottú asé? Ó DG sáb, thaim aijjó asé. Aziya tuñí DG zodi e koumoré átiyar doijjé de faáñti inoré zodi buhol loitá, aziya tuáñr tokka hoçé óito, hían Allaye tuáñre dito. Tuñí koumolla nobáfodde hétolla bóli, Allaye tuáñlla nobáfedde. Zodi tuñí koumolla báfita, tuáñlla bóli Allaye báfito. Allaye zodi báfedde óile, tuáñre e duniyai, duniyai yían tuáñr théngor sáta banai dito. Aziya tuñí tuáñr koumoré théngor sáta banodde yíanolla bóli, Allaye tuáñrár zedún mehénnot ókkol gorór beggín duniyair théngor sáta banai félaiye. Ó DG sáb, aijjó thaim asé. Zodi bointo soódde hín, ze hamolla uiththó, híanor mazé zodi medhol loi aitó mone hoódde óile, Rasta diyan, rasta diyan. Tinnán asé, tinnán ek motot hoói di DC sáb. Ek nombóror mazé átiyar dhoijjé dé, dhái híinoré búkot lo, híinollói sá semú goró. Ene dui nombóror mazé fabilike ziyán sár yían mozin solo, fabilíkoré búkot lo. Ar tin nombóror mazé ARU mazé de hodún membár loiyó, ó DC sáb, añáráttu dé olláhe córom lage, gairot lage. Aziya tor uggúa ARU tákiyaré koume onorá fúnor decóttun hái nofari bic hái góttiya góttiya mori zargói dé. Aziya tuáñr ARU ttún uggúa fucá honó Ruáingaré modot gorí nofaródde óile, ó DC sáb, añáráttun bicí córom lage. Nizoré nize córom lage dé. Te aziya tuáñr ARU mazé héndilla zodi manúic rakódde óile bazi, ó DC sáb, há? Ze zator namor uore solor, ne ze zator nam loiyaré mumikká zaito sór, hé zatore zodi tuáñr ARU torfóttun uggúa thiañ Ruáingaré modot gorí nofaródde óile, iín duniyaiye nozor dettó tuáñráre. Keéngoríyaré mumikká zaiba hoó? Tin nombóror hotá óilde, tuáñr ARU mazé bajet tháa foribó. Tuáñttú mumikká zaite, koumor ham goitté bajet tháa foré. Tuáñttún honnán asé hoó? Tinnán jiníc uggúa lidarottún tinnán jiníc neháyot zorulot. Ek nombór átiyar, dui nombór fabilik, tin nombór bajet. Tuáñttún kigán asé? Tinnán jinícottú ekkán uddúa nodehédde duniyaiye hétolla bóli, DC sáb, tuñí mumikká zai nofaródde bazi. Aijjó thaim asé, báfi logói, basí logói. Keéngoillé zaga ziyánor mazé giyó, híanottú meçol loi aái faribá duniyar bukot, duniyar muúnttun. Híanoré zodi báfi faródde óile, aijjó thaim asé, aijjó kamiyabi zai faribá. Há? Córmor hotá, ó DC sáb, córmor hotá. Aziya tuñí ettór uggúa DC sáb, DC tákiyaré, aziya tuáñr zat decór bútore hái nofari, bic hái góttiya góttiya moror hoódde. Ó hoillar basi, iín duniyai fúnettó DC sáb. Tuñí nofúnileyó duniyai fúnettó. Tuáñre keéngorí duniyai sáñt dibó? Eé? Tuáñi hon duniyaittú modot faiba hoó? Iín duniyai agagura ódde noné? Iín duniyai agagura ótto. Tuáñr ARU r membár ziín asé híine edde tuñí nodehíleyó fura duniyair siyasotdar ókkole híin dehédde noné bazi. Hottó córmor hotá. Aziya ettór uggúa ARU fura Ruáingalla 57tán decé banai diyé hoódde noné? 57 thiañ koumolla zodi tuñí modot gorí nofaródde óile, tuáñre duniyaiye modot goríbo hoódde yían bicí golot noné bazi? ARU mazé zi membár loiyó, oinno maincór hotá bad do, tarár femili gíne taráre ador goré no só. Tuñí keéngorí koumor edde duniyar modot faiba? Keéngorí aré tuñí koumor edde duniyar sára faiba bazi? Keéngorí tuñí mumikká zaiba? Eé? Hétolla DC sáb, nizottú córom lager. Ibá añára DC en hoi oinno ekkán decór maincóre daháite nizottú dá córom lage, wallai. Dahái nofarir. Ibá honnúa en hoilé ibá añár omuk somuk en hoiyaré foriso diya forer. DC hoi foriso di nofaridde. Etor uggúa DC hoi baade ibá añára DC en hoi foriso gán di nofaridde oinno decóittare. Kiyólla? Onor bútore, añárar bútore héddur cókti aní nofarí de. Etor uggúa DC táki, edúkkun elómdar táki, aziya tuáñrare engorí mari féledde en hoilé, ki juab fán diyum córme. Mane, eçé bout añára así de decór mazé maincé fusár loi, e decóitta koume. foto ókkol dahái, fefar ókkol aniyaré dahá ówa, atikká utikká. Ibá honnúa, ibá honnúa, ibá honnúa. Hóde ibá tuáñra zat noó né ki? Nize de foriso doiyum, nizottú to corom lage. Ó bazi, keéngorí muúmikká zaiba? Tuáñrattú muúmikká zai faitté koumor sábur laibo. Koumottú foriso gorái diya foribó. Duniyaire, ó ibá añárar lidar, ibá añárar zimmadar, ibáre añára saái de. Héndilla zedin hoiyúm, hédin onorá kamiyab. Aijja onoráttu na uggúa bajet asé, fucár bajet asé. Hé, na uggúa hátiyaror guruf asé. Na tuáñrar átor mazé faflik gín asé. Ki gín asé bazi DG sáb? Hé? Tuñí uggúa DG hoódde no né? Aijja tuáñr zatkán hái no fari, yáre bic hái moron. Hoto cormor hotá DG sáb. Aijja tuáñr ARU ye zodi báfa sinta goittó, corom híanoré zodi sinto, hé? Aijja tuñí DG sábottún endilla háilla áte tána foittó. Tuñí DG sáb endilla foñte foñte gura no foittó. Aijja zodi e koumoré bohol loitá, tuáñr ofis adalote bon no dóitto DG sáb. Yá hoódde ofis zuraiba, hé? ARU namor mazé ekkán sáti ola, ekkán sáti ola, sáti uddá nái gom. Keéngorí aré muúmikká zaiba DG sáb, hé? Faribá muúmikká zai? Zindigit, zindigit honó duniyair hañsé onorá ziín goríba goró, zara borabor notija no faiba. Kiyólla fura duniyair siyasotdar ókkole onorár bútore ki asé de hákikot yían tulí loi félaiyé. Onoráttun zodi koumolla ham gorá forer en hoódde óile, onoráttun zimmadar kemottún bañdá foittó, zimmadar kemottún luwa foittó. Onorá dairektar hísafe fisóttun táki, muúntun kemottú uggúa zodi murubbi tulí, ibáre dó añára mani de héen hoi zodi théli dita, tóile duniyaiye tuáñráre sáñt dito. Yá onorá hodún tágo dé ar zonor decót, tarár neseniti loi felaiyó, tarár fotó loi felaiyó, hé? Tuáñra zodi Ruáingar lidar en hoódde óile, duniyair manúic ki eto bekuf no bazi hosé? Tuáñra muúmikká zaibar ekkán torika tuáñrar bútore nái. Yá fura duniyaiye loi félaiyé de no né? Hétolla bóli tuáñra muúmikká zai no faribá, no faribá, no faribá. E koumolla zodi ham goittó mone hoódde óile, DG sábor zodi medhol yían golat aintó mone hoódde óile, tinnán ham gorógoi, sairgán. Átiyaror faáthire tuwógoi. Buijjó né, DG sáb? Ek nomboror, átiyar dóijje de faáth ókkolóre tuwógoi. Dui nomboror mazé, kemottú uggúa zimmadar banai, zimmadar tulí, híbare muúntun di, tuáñra fisóttun táki híbar foriso loi zodi solódde óile, kamiyabit zai faribá. Tin nomboror mazé tuáñttún fucár bajet táa foribó. Sair nomboror mazé ARU mazé ziín manúic gólai óiya, e zabot honímikká uggúa sair ana fucá modot gorí no faró, ARU íbaré salu goríbolla kucíc gorógoi. E sairgán ham goródde óile háilla binná tuñí kamiyab. Iín sára zodi añárár gín añára gorír, añárár gín añára gorír bóli hoói hoói, e Ruáinga zatoré fotó di faribá de. Duniyair muúntu honódin sin no faiba. Duniyaiye honódin mani no loibó. Duniyaiye honódin accept no goríbo. Ó DG sáb, aññí ekkán hotá hoói, zibonollá mone raikkó. Aijja añáráttu córom lagedde onorár fotó. E oinno oinno decór maincóre daháite dó córom lagedde. Ibá añárár DG hoói, eén hoói, daháite córom lagedde. Onorá keéngorí muúmikká zaiba? Há? Onor gá one, aññí uggúa DG, aññí uggúa DG, eén hoiyaré tuñí hozonoré buzái faribá? Faflik hoóde ibáye fura duniyairé buzái fare. E, ibá añár DG, ibá añár DG sáb, ibá añár lidar, ibá añár maar nek, ibá añár boinor nek. Héen hoiyaré foriso dile manúic ibá foriso de. Tuáñrálla hozone foriso der? Há? Tuáñrare hoto foriso gorai der, ó DC sáb, báfibar kucíc goró goi. Hétolla zoldittún zoldi e sairgán ham zodi gorí faro dóile deri no laibo, incállah kamiyab óito. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.